hati mendung, langit kelabu, dan di luar hujan rintik-rintik. Di saat kayak gini, rasanya dengerin lagu sedih dan mellow tuh bikin kita makin nikmatin perasaan sakitnya gak sih? Tapi ternyata, tanpa perlu dapat nilai jelek, tanpa perlu kehilangan seseorang, tanpa perlu ditolak orderannya sama ojol, atau patah hati karena dia udah pergi, nyatanya kita juga tetap suka buat dengerin lagu-lagu mellow atau lagu-lagu sedih. Tapi bukannya itu malah bikin kita tambah sedih ya. Dan sedih itu gak enak. Jadi kenapa kita harus dan suka dengerin lagu-lagu itu? Adakah yang bisa jawab pertanyaan ini? Halo Bagas. Ya, tentu aja ada penjelasannya. Ternyata, fenomena ini namanya adalah sadness paradox. Kondisi dimana kita justru seneng dengerin lagu sedih. Soalnya selain bikin air mata berubah jadi air terjun, lagu-lagu itu ternyata bisa bikin kita ngerasain nostalgia. Jadi saat kita nangis, ternyata badan kita ngehasilin hormon yang sebenarnya identik dengan ibu menyusui. Dan akhirnya jadi nenangin. Makanya semakin deras air mata, biasa kita ngerasa lebih lega. Tapi kalau gitu, apa yang sebenarnya membuat perasaan kita berubah ketika denger lagu? Oke, jadi waktu ilmuwan nge-scan otak kita saat dengerin lagu, ternyata nggak ada satu area khusus yang aktif. Justru, ada banyak banget bagian di otak kita yang nyala langsung sekaligus. Termasuk bagian-bagian utama yang terhubung sama emosi dan bikin kita kebawa perasaan pas dengerin lagu tentang putus cinta. Tapi mungkin banyak dari kita mikir kalau lagu mellow itu bikin sedih karena kita ngerasa relate. Padahal sebenarnya belum tentu. Itu emang benar, tapi dari hasil pengamatan ternyata lagu yang gak berhubungan sama kita aja tetap bisa bikin sedih. Kenapa begitu? Karena hal ini terkait sama tingkat empati kita, yang bikin lagu sedih bisa ngewakilin emosi kita untuk kejadian-kejadian yang gak pernah kita rasain. Dan ngomong-ngomong lagu sedih, ternyata bukan cuma manusia aja yang bisa tahu mana lagu yang bikin galau. Teknologi pun juga bisa. Dengan apa? Dengan bantuan algoritma. Mesin pun bisa tahu mana lagu yang paling sedih dengan ngukur ukuran-ukuran tertentu di sebuah lagu. Dan menurutnya, lagu tersedih sepanjang masa itu, tebak apa? Adalah lagunya penyanyi Amerika satu ini. Bagaimana? Apakah kalian setuju sama algoritmanya? Atau ada lagu tersedih versi kalian sendiri? Coba tulis di kolom komentar di bawah. Oh, jadi begitu ya. Ternyata kalau kita lagi ngerasa sedih, ngerasa kecewa, ngerasa capek, ngerasa galau, dan ngerasa hal yang gak baik-baik aja, ternyata itu adalah hal yang wajar dan gak apa-apa banget kok. Dan ternyata lagu-lagu yang kita denger inilah yang bikin kita jadi gak ngerasa sendirian lagi. Dan yang bikin hati kita jauh lebih tenang. Dan menyambut hari bisa jauh lebih baik. Dan seperti biasa, terima kasih. Terima kasih udah nonton Kok Bisa? Punya pertanyaan lagi? Tulis aja di kolom komentar di bawah. Keep asking and stay curious.